Hello, tuni Kuki Channel vejouse nabonchauvin lemna hiuvin, tuni a hi inam u chungchang ho hin seikit u hitin, Kollang boina chungchang ho hin sei ding ti ahile, igamsung u ahung boi dan chu ihet soh kei uva hin, tuni lha a jong chu mun jat chom chom a kikaptona ho ana umin, ichan ham khat na hi thal jong ana ging e ti ahi. WhatsApp ho a jong chu message thang jeng a chu kino cheng a hung kit ahin, hiche ho jong chu ina mu soh kei diu tahsan in, hiche ho hi ivet na hile Pathen eiho langa apan dan le amaho Pathen ho le eiho Pathen ho hi akibang poi ti jong hi hichea kona hi mu thei ahin, ahile tuni a hi i topic u hi ipi ham ti ahile, hichea iga het thei diu khat chu ahile, Kukite dinga hi khovah vah ding ahitai ti ahin, khovah ding ahitai ti hi tuni i topic u ahin, achungpa line hi ga vekit leu chun, jan aum le khovah jong um ding ahi ti hi i kinepnau hi ding ahi. Mi khenkhat chun jan ahi ahile jan hi jing ding ham ti a jong hi i gel mai thei u ahin, hilou ahi. Jan aum a, khojin aum ahile khovah jong um ahi ti hi i het u ngai ahin, tu le tu a hi Kukite dinga hi i umna jouseuva hi khojing tobang ahin, khojin tobang a hi kijing jing ahin, India gamsunga um ho loi kihen, Burma a um loi hihen, ahiloule Bangladesh a um loi kihi jongle, abon changkei a hi Kuki chate umna ho jouse aboi louna umlou hi, alangkhat langa Israel lang ga ti jongleu hen, hiche Israel a eimi jong phabep pi ki um ahitan, hichea jong hi boina um ahi, gal um ahi, tu le tu a hi Kuki nampi a dinga hi khojinga ki um tobanga hi um ahin, ahinla kho aji nai le, phat chomkhat jou le kho jong hung vah kit tei ding ahi ti hi ahin, Pathen in athilsem ho hi aphat cha hita chu ahin khin ahin, tu a jong hi Kuki chate dinga hi khojin mujing hijongle khovah jong hung um vah ding ahitai ti hi ahin, hichea lim hi ga ve leu hen, Brazil ham jong iti mai thei u ahin, hilou ahi. Hiche tobanga hi Pathen in i nam sung u, i gam sung u avenbit dan ho hi i het chet u angai ti ahin, hijeh a chu hiche alimpa vang hi edit hung kibol tho ahin, khopi vang hi Brazil ahipon, Churachandpur Lamka kiti tua eihon Lamka i khopiu hiche lai mun hi ahi ti ahin, hiche hi ahithei ahile eiho jong hin tua hi hiche Brazil taima hi i sem uva, i gamsung u Thangjing lhanga kona hi hoitah a hiche tobanga Pathen lim lentah tua i cross lim maimai i tah u ahin, ahinla hichea jong hi hoitah a SA hin mu thei teng ule eihon jong Brazil gam banga hi hiche sanga jong hoijo a hi Pathen lim le mel hoitah i sem uva, lentah i sem uva, i gamsung u hi Pathen in i venbit peh ahi tia ama lim jong hi lentah i hin sem theina diu lampi ho jong aume ti hi i kinep lel louna diuva i ga kihetsah u ahin, ahile tua hi Manipur gamsunga Meitei ho le thinglhang mi ho kiboina, Kukite kiboina hi Meitei ho hin tua jong hi manipulate abol uvin, thu hi ahilou lou lang hin asei uvin, aset thei chana hi Kuki chate hi ngohna abol uve ti ho jong hi mu ahin, hichea hi eihon iti pan i lah uva, Meitei ho hin iti dem a i dem jongle, eiho hin hiche demna ho jong hi i hin dodal thei uva, achunga i hung kal thei diu ham ti ho hi tunia i hin sei diu ahin, a point by point a i hung diu ahi. Hichea i ga ve leu chun Manipur gamsunga, Imphal gamsunga ti leu hen tua Meitei ho gam Kangleipak nga khu, Kangla a khu masanga chu Assam Rifle ho ana um u ahin, ana nodoh u ahin. Tua jong hi Manipur gamsunga eiho i umna ho, Imphal gamsunga i umna ho hi i hin nodoh uva tua hi eiho Kuki lena kium gam ahitan, Meitei gam a cheng jong kium talou, aga um thang meimei jong koima kium talou, tua hi separate, hoitah a separate kibol ahitan. Hichea separate kibolna chungchon uva jong hi Meitei ho hin tua hi kagam u keh theilou ding ahi tia, eiho Kuki len ho jong hi amaho gam a hi akisem uve ti ho jong hi mu ahin, ahinla tua hi hoitah a separate ihung hi phat uva hi amaho hin apona lheh jeng uvin. Hijeh a chu tua jong hi amahon media ho henga ahoulimna ho uva jong hi kimu jep jep in, hiche ho thu hi ahin sei teng uleh lainat aumin. Chule donbut ding jong hi thanop um jeng ji ahi. Ahinla hichea idonbut le idonbut lou chu imacha akanatna jong um deh lou ding ahin, ahinla mipin ahin hetkhel kha ding ho akikichatna ho vang chu neokhat khat na hi ahilchenna kinei jiji ahi thouvin, ilamkai hovin jong center to jong kihouna anei tou jing uvin, tua jong hi Meitei ho hin phat chenga hi hiche channel jong hi report abol jing u ahi. Phat chenga report bol uva, achang chang le lim ho jong ahin tahdoh uva, wanted tia jong hi Meitei ho media ho a hi wanted kilha ahitan, lim ho po jong hi atahdoh uvin, ahinla igam inam ngailutna jal a chu seilou thei ahipon, hijeh a chu avel vel a hung kisei ji ahin, tua jong hi amahon aseinauva chu ahile Kukite hin ngaidam ahin kithum uva ahile chenkhom kit ding hi kingaito ding ahi, kingaito ding ahi, ati nalai u ahi. Hichea hi kichengkhom kit thei ding ahi jong ati dih naipouve. Hiche jong chu amahon mi khat interview, amaho alamkai ho amin kiphah da jeng intin, ama hin ichan ham khat na hi thingnoi ho jong asupport e ti ho jong hi mu ahin, tu chunga UNLF ho panlah ding dan ho jong hi, ama kho ho jong hi, ama thusei a kona hi hung chon u ahi ti ho jong hi mun jat chom chom interview, hiche ISTV in interview abolna ho, talk show abolna ho uva kona jong khu thu tampi ana seidoh ahin, aman aseina khat na chu ahile Kukite hin hoitah a official tah a chamna thu ahin sei diu, ahilouva ahile amaho hin peace talk ahin bol uva ahile, hichea chu Meitei ten kingaito intin, pha akisah ahile chenkhom kit ding dan ho jong hi Meitei pumpin kingaito intin, hichea chu pha akisah ahile kichensah ding, akhuti louva ahile Manipur a kona kideldoh ding ahi, tia hi thuseina ho jong anei ti ho jong chu imu u ahin, hichea hi amaho toh kichengkhom jong ahitapon, ideldoh jou u ahitai, agam uva kona ideldoh jou uva tua hi eihon jong igam u ihung kijot uva, igam uva kicheng gam ahitan, ahinla amaho in eiho gam ho jong hi amaho gam a angaito ham la akihepon, Meitei ho hin aphat chenga hi eiho chungchang asei teng le Kuki militant, Kuki refugee ati jing kei uvin. Amaho hi igam sung uva um talou, ei jong amaho gam sunga kium talou ahin. Ahinla hichea tohgon anei dan ho tunia news jat chom chom ana ve ho jong chun imu diu ahin. Sugnu a eimi chenna mun ho a jong hi Assam Rifle hon Meitei ho hin nei le gou ho guh bente ahilouva ahile, a in ho suhset bente tia hi thi ho ho ana gen u ahin, ahinla hiche na chunga jong hi Assam Rifle ho aga bulu kit uvin, Meitei hon boina nasatah in ana sem uvin, ahinla Assam Rifle hon ana lahdoh phat uvin, hitia chu boina sangtah vang hi ana um tapoi ti ho jong chu imu diu ahin, Meitei ho tohgon hi ivetna ahile, tua hi Manipur gamsung, Manipur map, tuletua Manipur map sunga kona hi Kuki chate hi thaimang ding, suhmang jou kei ding ti hi tohgon anei jing uve ti ahin, tua jong hi ahamdoh jousen hapta khat sung, lhakhat sung ahilouleh ni thum sunga kachai ding ti ngen a hi asei uvin, ikikapto sih uleh Pathen eiho langa pangin galjona ichan jing jeh uva jong hi Pathen ithangvah uvin ahi. Aban kit a hi ga ve leu hen, tua hi amaho hin apohnat pen u chu jan hi video a jong chu kana sei tan. Eiho SoO a um ho hi, i nam sepai ho hi, a engset lheh u ahi, ajeh chu central government in amaho chunga hi thal alha thei lou ahin, hi aban le eihon jong amaho chunga thal kilha thei lou ahin, hijongle i boina jouse uva hi amaho hin i kithopi uva ahilou le, mi jouse milham hihen, volunteer ho hihen, hijongle abon uva hi samsau ho ahi, tia hi ngohna nasatah anei jiu ahin, tua jong hi hiche tobanga chu amaho apan theina ding uva hi Arambai ho ahin, ahilou le civil mi tu chunga state government a kona thal tampi ana ladoh a ana jampi ho loi chu hiche UNLF mina hi tu chunga kisurrender la ahilou vai le, hiche peace talk la hi ajao uve ti ho jong hi tampi, thu jat chom chom ho jong hi a proof ho toh jong kimu tha ahin, hiche uva hi aseinauva chu ahile, hiche peace talk abolna hova jong hi eiho SoO ho banga hi camp tampi semdoh peh ding, hiche uva hi amaho hi tousah ding ti ho jong hi tohgon anei uve ti ahin, tua hi i vetna hile mun jat chom chom eiho thinglhang mi umna, Tangkhul ho umna hihen, Kuki ho umna hijongle Meitei ho hin thu anei lou dan ho hi kicheh deu deu jing ahitan, hijeh a chu hiche ho pan thei, pansah theina ding ahilou le thinglhang mi ho chenna gam a hi thunei theina dinga hi UNLF Center toh peace talk bol pen hi a camp ho hi camp mun nga langa sahpeh a, hiche lai ho a chu tousah ding ti ho jong hi tohgon anei uve ti ahin, a point khatna chu Moreh hi a target pen u ahin, ajeh chu Moreh hi kho neocha, town neocha hijongle business mun poimo tah khat, gamdang toh kiconnect na la a jong thupi loi ahilou vai le trade bolna dinga jong mun poimo tah khat ahi jeh a chu Moreh hi a target jing uve ti ahin, Moreh a target jingna pen u jong hi i ga het thei diuva chu tu le tu a hi Meitei commando ho le IRB ho um theina lai ahi jeh uva chu hiche uva hi Moreh jong hi amin phah u ahi ti ahin, hiche uva hi Tengnoupal gamsunga volunteer ho hin pan hoi tah a lau hen lang, ahilou le aphat chenga kap hen lang deldoh thei u le vang chu tua chu Lamka ahin, Kanggui ahin, hiche ho banga hi amin phah ngam lou diu ahin, ahinla tuchan gei a hi amaho commando ho jong um jing nalai, aban le IRB ho jong um jing nalai ahi jeh a chu Moreh min jong hi amin phah uve ti jong hi mu ahin, chule Kakching a jong hi koi ding, post khat koi kit ding, aban le Jiribam, Jiribam jong hi tuchan gei a hi imacha kilo nailou ahin, amahon jong imacha ilo lou, eihon jong imacha kilo lou. Itiham khat na hiche uva jong hi boina hung soh hen lang hile, amaho dinga hi kijopmatna hahsa ahi jeh a chu hiche lang hi pan ahin lah lou ahin, tu chunga jong hi boina ho i vetna hile chun amahon attack i bol lou uva ahile chun eiho hin defensive bou kibol nalai ahin, hijeh a chu Jiribam jong hi kisuboi nailou ahi. Ahinla itiham khat na Jiribam a jong hi ahin pat ngei ngei uva ahile volunteer ho jong hi kicha lou tah a pang u ahi ti ho jong hi i ga kihetsah u ahin, abana chu Kwatha, Kwatha hi i het diu khat chu Moreh a kona hi gamla be lou ahi. Khoding Thabi noi la ahin, hiche jong hi boi til a kona jong chu ana kihasei tan, i lungset nauva khat le khat Christian hina jal a chu ka lungset na i ti uva ahile hoitah a gari i lahpeh uva i soldoh u chu apha e tia ana kisei le lamkai phabep min hiche uva jong hi hoitah a khat le khat kikah a kihet tona aum a, imacha boina asem lou uva ahile tia chu ana umsah uva, news media jat chom chom a jong hi ina so lele uvin ahile, tua hi amaho hin pansatna a ahin nei uvin, i phatna, mi chunga hi i ga phatna hile amaho joh hin i chunga i athah goi ti hi atho tauvin, Kwatha jong hi UNLF ho camp khat sah ding, hichea jong hi UNLF camp umsa ahi ti tobanga hi, hiche lai mun nga ho hi proposal abol uvin, UNLF ho camp sahna dinga hi government henga hi, plan ho abol uvin, state government toh kithoa hi plan ho agong uve ti ahi. Hiche ho jong hi hoitah a ahin got tup uva ahile chun, amaho nam sepai ho Indian Army against a pang ho, Indian Army ijat ham khat ana that ho chu hiche lai muna hi ahung um ahile chun, eiho dinga hi ichan ham khat na, i kenga linglut tobanga ho i sunsun jeng khat hi hung um kha ding ahi in, hijeh a chu hichea jong hi Kuki chaten i gel phat u angaiyin, itiham khat na hiche lai mun hoa hi tohgon ahin nei uva ahile Kakching chu ahoh poi, amaho, district sung ahin, ahinla adang se hi i vetna ahile chun, eiho gamsung thinglhang mite chenna gam ngen hi target abol u ahin, hijeh a chu hiche ho jong hi ichan ham khat na panlah ding dan hoi tua pat a i kigot lou uva ahile, apetpetna thil gongte kihi jongle tua hiche ho chu i dalhah uva, thil hi ahung set masanga i kigot tup ma ahile aphai ti ahin, i sopi ho Gangte hon aseina khat uva chu ahile, chema kisatna hi ipi damdoi, i kisat kha ahile ipi damdoi phapen am tia hi adong in ahile, i sopi u Gangte ho hin chema kisat kha a damdoi phapen chu kisat kha lou ahi tia ana donbut banga chu tua jong hi thil hi ahung set nung masanga hi, ahung set jou masanga hi na kigot tup masat ahile thil hi aphai ti hi i het u angaiyin, aban le Kanggui langa jong hi, Kalapahar kitina hi Nepali ho tamna khat mun ahin, hiche lai mun ho jong hi target abol uve ti ho jong hi mu ahin, ahinla i vetna ahile chun hichea hi Churachandpur Lamka lang mun mong mong hi apha ngam pouve ti hi hichea kona hi kichen ahitan, hijeh a chu ahithei ahile hiche chungchanga jong hi pan i lah uva, hiche ho hi alolhin louna ding teitei a hi pan laute i ti uva ahile, tua jong hi Moreh ahin, Jiribam ahin, ahiloule Kwatha ahin, Kanggui ahin, hiche lai a min phahna ho uva hi hoitah a control i bol u ngai ahi. Hiche ho jong hi tua pat a control i bol lou uva ahile chun, tua jong amahon alamlhah jing thei uva, thu anei thei jing uva ahile chun, ahin koi diu, ahin koi jou nung ule, itobanga kiphin jongle akanatna hung umlou ding ahin, kisat kha sanga chu kisat kha lou chu, thengtah a chu apha mama ahi ti chu i ga het theina diuva UNLF ho panlah dan le na kum ijat ham khat Indian Army ana dou uva, tua thakhat lou pia hiche kiboi laitah a, hiche tobang peace sign, peace ho sign ahin bol thei uva ahile chun, hichea hi amahon jong plan khat anei uve ti chu kichen tah a i ga het thei diuva in sei u ahin, Moreh a kona hi iti i nodoh diu ham tile mi eiho kikah a hi thu i sei tengle kioimona ngen hi i sei nom jiuvin, kithopi sanga ahiloule kipanpi to sanga hi khat le khat kidem ho hi i thanom uvin. Tua hi Moreh a kona hi hoitah a commando ahin, IRB ahin, i esan ho mong mong hi i gamsung uva um ta hih hen i ti uva ahile chun, Moreh hi i oimo ji nauvin, ahinla Moreh a cheng ahiloule Moreh a che jing ho hin i het diu ahin, town sung neocha ahin, aning lang khat na i kipat na, kenga i ga jot jongle pungkah khat lhinglouva hi aning lang khat kilhung pei jing ahin. Hita chu mun neocha, mo a business mun khat ahi jeh a bou hi mi hoitah a cheng det loi hung um thu ahin, hiche jong hi i vettoh chet na ahile chun kho khat tobang ahi. Kho khat a pilhing khat tobang type maimai ahin, town jong hi lhing tahtah lou ahin mo, a business mun ahi jeh a chu town khat na akiminvo thu ahin, ahinla eimi acheng jong hi kilhom mama jing, min business mun a anei jeh a bou chu, business bol theina dinga cheng maimai loi jong hi tampi kium ahin, hijeh a chu hichea iga oimo mo vang uva hi neocha ahin, mi population jong lhomcha ihiuvin, hijeh a chu amahon jong hiche tobanga Kanggui lang ahin, Lamka lang tobanga hi na atoh thei lou ahi. Hijeh a chu hichea hi Meitei ho ihsan ho hi nodoh u hitin, hoitah a control bol tau hite ti uva ahile chun, avetsahna a Lamka langa kona mi 300 tobang volunteer hoitah a kilhendoh uva, Kanggui langa kona jong mi 200 tobang kilhendoh uva, hiche lai muna pang dinga hi isol u ngai ahitai. Hiche isol uva, hiche Tengnoupal district sung jong hi isuhthen jou lou uva ahile chun, hiche sanga khoh jo hi imasang uva ihin toh diu um ahin, tua iboi uva border ikisem petpet nauva hi hoitah a isuhthen u ngai ahi. Hiche suhthen na dinga chu akisei ma banga hichea ho hin pan ilah lou uva ahile chun, hiche isuhthen jou lou diu, phat khat le hung kisih diu ahi. Hiche ikisih sang uva chu tua phat kilem petna, phat inei pet nauva hi hoitah a lamkai hon vai ihom uva, khat langa kithopi dinga ijat che diu ham, khat langa kithopi dinga ijat che diu ham. Hiche lai jong hi igam u ahi. Igam u ahi ahile ipi bola akithopi dinga chu iengset diu ham, iengset louhel diu ahi. Hiche kithopi angaiyin, hiche langa kona ihin suhthen lou uva ahile phat khat le ibon uva kitho jongle ihin suhthen thei louna diu lampi ho jong hung um ding, kisutheng jongle ibon changkei uva ihin effect kha diu ahin, hijeh a chu ibon changkei uva effect louna dinga chu, ikisat kha masanga ikiven chu apha joi ti hi tunia neokhat iga sei u ahin, chule Myanmar gamsung langa kona PDF hon ana tha teni, November nisim 22 nia ana kaplih teni chu KYKL ho jong hi ana jao ahin, Myanmar gamsunga hi Meitei terrorist ho group ijat ham khat hi kisel u ahin, PREPAK ahin, ahilouleh KYKL ahin, PLA ahin, UNLF ahin, hita chu abon uva amaho hin, camp camp a hi akisem uva hita chu, junta hoi sum ape uva, aban ban a ana cheng khom u ahin, ahinla tua hi, Myanmar gamsung ahung boi a, PDF hon ahin kap kap jing phat uva hi amaho jong tampi thi ahitauvin, hiche ho huhdoh theina dinga jong chu tu chunga UNLF ho peace talk ahin bol uva, Myanmar gama kona galah lutna, amaho gama puilut theina dinga jong hi tohgon anei u ahi ti ho jong hi mu ahin, hichea ana kaplih pau KYKL captain pa jong hi achenna mun hi Pallel Kakching area ahin, hiche lai lah a hi cheng ahi ti ho jong hi mu ahin, ahinla Meitei ho hin aseinauva chu ahile, hichea hi Kuki terrorist ho, narco terrorist hon atha ahi tia jong hi thu jat chom chom hi aphong uvin, ahinla hiche athina dihtah chu ahile Myanmar gamsunga hi PDF hon ana kaplih u, KNFB ho toh kitho uva hita ana kaplih teu chu hiche lai lah a hi ana jao kha ahi ti ahin, ahinla amahon Indian media ho het dinga aphonnauva chu ahile, amaho hi, India gamsunga thi dan a hi aseiuvin, amani hi apil a pil, aching a ching, ahat a hatna jong hi nasatah in aseipha uve ti ho jong hi mu ahin. Hiche tobanga media khat in terrorist khat aseiset louva, hoitah a apachat jo ahile chun, ichan geiya amaho hi government toh kitho ham ti jong chu hoitah a mu thei ahin. Aning lang khat na jong hi athu post ho hi gave leu chun, center hihen ahilouleh state government hijongle, Meitei ho chunga, Meitei Manipuri ho, volunteer ho chunga hi khut alhah lou diu, amat thei lou diu, ahilou vai le amaho hi zalen tah a thal toh, avah le ho jong hi akham lou diu ti ahi. Amaho hin point ana kisem uve ti jong hi mu ahin, aumdan ho i vet nai le center hihen state hijongle, Meitei volunteer ho hin avaihoppi ding dan doh joh ahi thu phon ho ana nei uvin article ho hi jachat lou tah in post abol uve ti ho jong hi mu ahi. Chutobang a chu Meitei ho jou le nal sei a ahilou le amaho hin tu chunga state government a control banga hi center government jong hi control ding ati ji teng ule center government chu neutral a ahung a khat lang jong khat lang jong dim dih louva pan ahin lah teng le, amaho hin center government ho hi ahin oimo jiu ahin, state government tobang a hi athu thu a touvin ati le tou ding, dingin ati le ding ding dan a hi angaito ji teng ule, amaho ngaitona toh ahung kitoh lou teng le, hijeh a chu, center government ho in khelpi uvin tia, akhel lou jongle kibang tho, khat ahung khel jongle kibang thotho ji ahin, tua hi neo khat ahung thip tauvin hijongle, hiche volunteer ho hi nimatpi hih uvin, zalen tah a umsah uvin, ajeh chu amaho hin ahinnau phal ngam a, agam anam a dinga pang u ahi ti ho chan gei a jong hi, thuphon ho anei uve ti ho jong hi mu ahin, jachat um tah khat, thuphon ho athu thu a hi center jong control abol go uve ti ho jong hi mu thei ahi. Ahile tuhin point khat gasei kit leu hen, Lamka le Kanggui a hi Kuki ten mun ni poimo tah inei uvin, hiche ho hi semphat ngai ahi ti ahin, ahile hiche mun ni ho chu hoilai ham tile, phat masa lai, tukum, lha masa langa jong chu kana sei tan, eiho hin tu le tu a itoupha nau lhang ni hi hoitah a Meitei ho hin keiho laiphom ahi, ahilou le keiho Pathen ana chenna mun, ahung pendohna mun ahi tia hi, engse tah a hiche lai mun ho hi lah ding ago uve ti ho jong chu imu uvin, aban le cross in atun ho jong chu, microscope hoitah tah ho hi amangcha uvin, microscope kati in, hiche telescope mangcha a hi ana ve uvin, hitia chu ana at bong uvin, cross ho jong chu ana paimang uve ti ho chan gei jong chu mu ahin, hiche ho ivet nai le chun a engset dan ho hi, ahilou le eihon itouphana mun ho hi, amahon atouphana mun ho sanga jong hi thupi jo le manlu jo ahi ti hi hichea kona jong hi mu thei ahin, eiho hin, ivah le nau, iche le na ho, Meitei hon ambush ibol jiu ahin, ahinla eiho hin hoitah a pan la leu hen, hichea hi ambush ngailou ahi, amaho gam a gache a gatha kelkel ngailou ahi. Hiche lai mun ho hoitah a ikiven uva ahile chun hung lut tei diu ahin, hichea hi nomtah a, aban ban a ihe doh doh jing thei u ahi. Tuni lha a message ho banga chu, WhatsApp message ho jong chu iga vet na hile, Assam sao hon damun langa ana sol doh tauve tia kisei banga chu, nomtah a damun a isol thei nau a lampi chu hiche lai mun ni teni hi hoitah a itoupha uva, hoitah a iven uva ahile chun, Meitei ho damun a solna ding lampi hi hahlou hel ahi ti hi iga het theina diuva insei u ahin, apoimo pen chu hiche lai mun ni teni le Moreh vang hi ilhasoh lou diuvin ka nam mite ho kahin temkit in ahi. Hiche chan chu neokhat tunia, eimiten, jan muthima i umnauva kona khovah a i lhunna diu hi anaitai, ahilouleh iti pan i lah uva ahileh khojin a kona khovah i lhun thei diu ham ti ho i gah het theina diu le i lungthim u ahung kihon theina ding idea i gah nei theina diuva i hin sei thei ho hiche chan chu ahin, i hetthem soh kei diu tahsan in, Kuki chate chenna gam le go ho jouse Pathen in phatthei i boh a, nomtah a i chen theina diuvin, Tuni hiche Kuki channel ve jouse nachung uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.